Galatia bab 4. Sekarang aku berkata bahwa waris, selagi dia masih kanak-kanak, tidak berbeza daripada hamba, walaupun dia tuan kepada segala miliknya. Dia di bawah kawalan para penjaga dan pengurus, sehingga masa yang ditetapkan oleh bapaknya. Demikianlah kita, ketika masih kanak-kanak, diperhamba menurut ajaran asas dunia. Tetapi apabila sampai waktunya, Allah telah menghantar anaknya, yang dilahirkan melalui seorang perempuan di bawah hukum Taurat, untuk menebus mereka yang di bawah hukum itu, supaya kita mendapat hak sepenuh sebagai anak. Dan karena kamu anak-anaknya, Allah telah menghantar roh anaknya ke dalam hatimu, roh yang berseru, Aba, Bapa. Dengan demikian, kamu bukan lagi hamba tetapi anak, dan sebagai anak Allah telah menjadikan kamu warisnya. Dulu, ketika kamu belum mengenal Allah, kamu telah memperhambakan diri kepada Tuhan-Tuhan yang sebenarnya bukan Tuhan. Tetapi sekarang, setelah kamu mengenal Allah, atau lebih tepat dikenali Allah, mengapakah kamu berpaling semula kepada ajaran asas yang lemah dan serba kurang itu, dan ingin terbelenggu semula sebagai hamba kepadanya? Kamu mematuhi hukum tentang hari, bulan, musim, dan tahun. Aku bimbang tentangmu, takut kalau aku berusaha untukmu dengan sia-sia. Saudara-saudara, aku meminta supaya kamu menjadi sepertiku, karena dahulu aku pun seperti kamu. Kamu tidak pernah menganiayaku. Kamu tahu bahwa karena kedaifan jasmani, aku mula-mula menyampaikan Injil kepadamu. Dan kamu tidak menghina atau menyingkirkan aku karena cubaan jasmani yang kutanggung. Sebaliknya, kamu telah menyambutku seperti malaikat Allah, malah seperti Kristus Yesus. Betapakah berkat yang kamu nikmati ketika itu? Karena aku bersaksi bahwa, kalau boleh, kamu rela mencungkil matamu sendiri dan memberikannya kepadaku. Adakah aku telah menjadi seterumu karena aku menyatakan yang benar kepadamu? Mereka bersungguh-sungguh menawan hatimu, tetapi bukan dengan niat yang baik. Mereka hendak mengasingkan kamu, supaya kamu bersungguh-sungguh hendak menawan hati mereka. Memang elok bersungguh-sungguh dalam perkara yang baik, dan bukan hanya ketika aku ada bersamamu. Hai anak-anak kecilku, aku mengalami sengsara seperti hendak melahirkan kamu sekali lagi, sehingga Kristus terbentuk dalam dirimu. Aku rindu hendak bersama kamu sekarang, dan mengubah nada suaraku, karena aku amat bimbang tentangmu. Katakan kepadaku, kamu yang ingin hidup di bawah hukum Taurat, tidakkah kamu dengar kata-kata hukum itu? Tersurat bahwa Abraham mempunyai 2 orang anak lelaki, seorang dengan hamba perempuan, dan seorang lagi dengan perempuan merdeka. Anak dengan hamba perempuan itu dilahirkan sebagaimana kebiasaan manusia, tetapi anak dengan perempuan merdeka itu dilahirkan karena janji. Ini adalah ibarat karena 2 perempuan itu mewakili 2 perjanjian. Satu daripada gunung Sinai yang melahirkan anak-anak perhambaan, yaitu Hagar. Karena Hagar adalah gunung Sinai di tanah Arab, melambangkan Yerusalem yang ada sekarang dan berada dalam perhambaan bersama anak-anaknya. Tetapi Yerusalem yang di atas adalah merdeka, dan ia ibu kepada kita semua. Karena telah tersurat, Bergembiralah hai perempuan mandul, kamu yang tidak melahirkan anak, bersorak-sorailah, wahai kamu yang tidak pernah merasa sakit melahirkan anak, karena perempuan yang sepilara mempunyai lebih ramai anak daripada yang bersuami. Saudara-saudaraku, kita seperti Ishak, yaitu anak perjanjian. Tetapi, sebagaimana anak yang dilahirkan menurut jasad telah menganiaya anak yang dilahirkan menurut roh, begitulah yang berlaku sekarang. Walau bagaimanapun, apakah yang dikatakan dalam kitab suci? Singkirkan hamba perempuan itu dengan anaknya, karena anak kepada hamba perempuan itu tidak akan menjadi waris bersama anak kepada perempuan merdeka. Dengan demikian, saudara-saudara, kita bukanlah anak kepada hamba perempuan, tetapi kepada perempuan yang merdeka. Galatia bab 5. Demi kemerdekaan Kristus telah memerdekakan kita. Oleh itu, berpegang teguhlah kepada kemerdekaan yang telah diberikan oleh Kristus kepada kita,
dan jangan biarkan diri dibelenggu oleh kuk perhambaan semula. Dengarlah kata-kataku. Aku, Paulus, bersaksi kepadamu bahwa jika kamu bersunat kelak, tiada berfaedahlah Kristus kepadamu. Dan aku bersaksi lagi kepada setiap orang yang bersunat, bahwa dia berhutang dan mesti mengerjakan seluruh hukum Taurat. Kamu yang berusaha untuk diperbenar melalui hukum Taurat telah terpisah daripada Kristus. Kamu telah terkeluar daripada kasih kurnia Allah. Kita, melalui roh dan dengan iman, bersungguh-sungguh menantikan harapan mendapat perbenaran. Karena dalam Kristus Yesus, sama ada bersunat ataupun tidak, tiada artinya, melainkan iman bekerja melalui kasih. Dahulu perjalananmu baik, siapakah yang telah menghalangmu, sehingga kamu tidak lagi menurut yang benar? Pujukan ini bukannya daripada Tuhan yang memanggilmu. Sedikit ragi pun akan meragikan tepung segumpal. Aku yakin padamu dalam Tuhan, bahwa fikiranmu tidak akan bercabang. Tetapi orang yang mengacau fikiranmu itu akan menerima hukumannya, walau siapapun dia. Saudara-saudara, jika aku masih menyebarkan ajaran supaya orang bersunat, mengapakah aku masih dianiaya? Kalau begitu, salib itu tidak lagi menjadi penghalang. Ingin kuminta agar orang yang mengacau fikiranmu itu mengasingkan diri mereka sendiri. Karena kamu, saudara-saudara, telah dipanggil untuk mendapat kebebasan. Cuma, janganlah gunakan kebebasan sebagai kesempatan memuaskan hawa nafsu, tetapi berkhidmatlah untuk satu sama lain dengan kasih. Karena seluruh hukum Taurat terlaksana dalam satu ayat. Kasihilah sesama manusia, sebagaimana kamu mengasihi dirimu sendiri. Tetapi jika kamu gigit-menggigit dan makan-memakan sesama sendiri, berhati-hatilah, jangan sampai kamu saling membinasakan. Aku berkata, melangkahlah menurut roh, maka kamu tidak akan memuaskan keinginan sifat tabi'i. Karena keinginan tabi'i manusia menentang roh, dan roh menentang keinginan tabi'i manusia. Kedua-duanya berlawanan, supaya kamu tidak melakukan apa yang hendak kamu lakukan. Tetapi jika kamu dipimpin oleh roh, kamu tidaklah di bawah hukum Taurat. Kelakuan tabi'i manusia adalah nyata, perbuatan cabul, kecemaran dan kelucahan, menyembah berhala dan sihir, kebencian, perbalahan, hasad dengki, letusan kemarahan, cita-cita untuk kebesaran diri, perselisihan, berpuak-puak, dan iri hati, kemabukan, berpesta keterlaluan, dan sebagainya. Tentang ini aku berkata kepadamu, sebagaimana sudah kukatakan kepadamu dahulu, bahwa orang yang mengamalkan perkara-perkara demikian tidak akan mewarisi kerajaan Allah. Sebaliknya, buah roh ialah kasih, sukacita, damai sejahtera, kesabaran, kemurahan, kebaikan, kesetiaan, lemah lembut dan penguasaan diri. Tiada hukum yang menentang segala ini. Mereka yang menjadi milik Kristus Yesus telah menyalib tabi'i manusia berserta hawa nafsu dan keinginannya. Jika kita hidup dalam roh, marilah kita berbuat segalanya dalam roh juga. Janganlah kita menjadi bongkak, saling menyakitkan hati, dan berdengki-dengkian sama sendiri. Galatia bab 6. Saudara-saudara, jika seseorang didapati melakukan sesuatu kesalahan, kamu yang bersifat rohani, pimpinlah dia ke jalan baik dengan lemah lembut, sambil menjaga dirimu, jangan sampai kamu turut tergoda. Tanggung-menanggunglah beban satu sama lain, dan dengan demikian, laksanakan hukum Kristus. Jika seseorang menyangka dirinya mempunyai kelebihan, sedangkan dia sebenarnya tidak mempunyainya, maka dia menipu dirinya sendiri. Setiap orang harus menguji kerjanya sendiri, supaya dia dapat bermegah atas apa yang ada pada dirinya sahaja, bukan berbanding dengan apa yang ada pada orang lain. Sebabnya, setiap orang akan menanggung bebannya sendiri. Orang yang diajari firman, hendaklah berkongsi segala yang baik dengan pengajarnya. Janganlah tertipu. Allah tidak dapat dipermainkan, karena apa yang disemai oleh seseorang, itulah yang akan dituainya. Orang yang menyemai bagi hawa nafsu manusia, akan menuai kebinasaan daripadanya.
manakala orang yang menyemai bagi roh akan menuai hidup yang kekal. Janganlah kita jemu berbuat baik, kerana pada musimnya nanti kita akan menuai jika kita tidak berputus asa. Oleh itu, apabila ada peluang, kita haruslah berbuat baik kepada semua orang, lebih-lebih lagi saudara-saudara kita yang seiman. Lihatlah betapa besarnya huruf-huruf yang kutulis kepadamu dengan tanganku sendiri. Mereka yang ingin menunjukkan diri baik secara lahiriah, merekalah yang ingin memaksa kamu bersunat, semata-mata untuk mengelakkan diri mereka dianiaya karena salib Kristus. Orang yang bersunat itu pun tidak memegang hukum Taurat, tetapi mereka mahu kamu disunatkan supaya mereka dapat bermegah dengan keadaan lahiriahmu. Tetapi aku sekali-kali tidak mahu bermegah dengan apapun, kecuali salib Tuhan kita Yesus Kristus, yang melaluinya dunia telah disalib kepadaku, dan aku juga kepada dunia. Sebabnya sama ada bersunat ataupun tidak, tiada artinya. Menjadi satu ciptaan baru, itulah yang penting. Bagi mereka yang hidup menurut hukum ini, sejahtera dan belas kasihan atas mereka dan atas Israel Allah. Akhir kata, janganlah sesiapa menyusahkan aku, kerana pada tubuhku ada parut-parut Yesus. Saudara-saudara, semoga kasih kurnia Tuhan kita Yesus Kristus menyertai rohmu. Amin.